mwina kapena mwachita china chachi akanali fotokozera komano sitikunena kuti chifukwa akachita hand over power ndiye kuti china chilichonse chikhala 100%. tikufuna tu upangiri wawo amene yasikuti munthu watakha kuti unawatenga chipanichi asiya kupereka advice akhala kupereka be advice kuti anthu aziuziwa kuti tili ndi gogo wathu tili ndi chairman wathu amene akutipangira zinthu kuti ziyende. Anthu awawa amene akuchita push kuti APM ayimaso inu gadi wa president wolandira 500,000 kwacha akakhala ndi magalimoto 40 dziko liyenda siriyenda. So zambiri zochitika zambiri ena anakuti ngati umene kongwama mkhangati tima ufumu kuti iwo wasafunaso kuti ena angachite china chilichonse ayi pamene dziko la Malawi likupita ku chisankho pa 16 Septemba pano mchaka chino cha 2025 tatiyeni tione ndi kumvetsera bwino komwe tikuchokera ndipo pomwe tili komanso komwe tikufuna tipite ngati dziko. Tikare chete ndiye wati kwa zandeke ine muzuzunisite walikuwina karani chete kwa kamusu dziko lino la Malawi linalandira ufulu wake mchaka cha 1964 pansi pa chipani cha Malawi Congress motsogozedwa ndi president woyamba malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ndipo mchaka cha 2004 ifa Malawi tinapanga chisankho chokhala ndi ulamuliro wa demokrasi pomwe tinabweretsa mboma Dr. Bagili Muluzi pansi pa chipani cha United Democratic Front. Ndipo zitatha zaka 10 pa ulamuliro wa Dr. Bagili Muluzi kunabwera mtsogoleri wina Dr. Bingwa Mutharika yemwe anayambitsa chipani chake cha Democratic Progressive Party ndipo atalamulira dziko lino mpaka na mchaka cha 2012. Kenako mayi Dr. Joyce Banda anabwera pa udindo wa upresidenti kutsatira imfa ya Dr. Bingwa Mutharika. Dr. Joyce Banda analamulira kwa zaka ziwiri zokha pomwe chipani cha DPP pansi pa Profesa Arthur Peter Mutharika anayamba kulamulira kuchokera mchaka cha 2015 mpaka na 2019. Apa mpomwe mdziko muno tinavotanso mchaka cha 2020 nkusankha Dr. Lazarus Chakwera kutsatira kusayendetsedwa bwino kwa chisankho mchaka cha 2019. Tsono mzaka zonsezi kuchokera pomwe Dr. Hastings Kamuzu zaka 10 zoyambirira za demokrasi dziko lino linangotayira m'madzi. Mzaka zimenezi za chipani cha UDF achinyamata omwe ankatchedwa kuti ma Young Democrats anali pamwamba palamulo. Mchaka china mayi wina wa ulemu wake Ayemi Chanika abungo lomenyera ufulu wa amayi la Silic anamenyedwa pambalambanda ndi achinyamata amenewa ma Young Democrats. Dzikoli linali lovuta ndithu moti mpaka na oyimba ngati Bile Kaunda akanatha kuphedwa kamba kongoyimba nyimbo zoyimira anthu amdziko muno. Kumene tichokera mukuzi wako nangati ziti mabadwa lero kodi kapena mufuna mukumbusidwe zipinjo zomwe zinali muno Amalawi tatafuna madeya mwauve atiri gundi mchewere eni antaka kumaenda masauso kanawe komwe kamwaiwa inalindi pamvuzo tibula wantu payoniya ya chiwirija mafumu kumisongano munyesedwa polisi yakungoyang'ana azimayi kuvulidwa mahafu panja kuja kukomesa holo nanga ndichitepo fike kumuchula mbale wanga weimba uja amena nachita kupotokoledwa kosi kukhala ngati kamwena piye pamonong'ono galati ya Bile Kaunda basopotikana tayo. Munthawiyo misonkhano yomwe ankachita kwambiri kumangokhala kungocheza chabe nchezero zenizeni. Mwingo kutali uku nkuyamba koma poti mwina nangasi mwina azangonena vantu akucholo kuti abingu sala khula
zinthu zatani ndiye mapuya wakuweke mwapaseni moni wanu. Voters in Malawi. Imfa za amayi podulidwa mawere zinali zambiri ndipo chitetezo cha dziko lino chinatheratu pofika mbava zoba ndi mfuti kumakaba m'mabanki dzuwa likuswa mtengo. Izi zimachititsa kuti anthu ndi makampani amayiko akunja ofuna kudzachita ntchito za malonda mdziko muno aope kubwera. Utatha ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi, ulamuliro wa Bingu wa Mutharika unabwera ndi mfundo zomwe anthu anayamba kuyamikira kuti dziko linayamba kubwerera ku ntchito za chitukuko zomwe Dr. Hastings Kamuzubanda anazisiya. Nayensotu Dr. Bingu wa Mutharika anadzitcha dzina lodzitamandira loti ngwazi, zinthu zomwe zinasonyezeratu kuti ulamuliro wa Malawi Congress pansi pa ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda unali ulamuliro wa masomphenya ndi chitukuko cholozeka. Kutenga za chitukuko, misewu, mirato, zinthu zambirimbiri zimene achita, chimodzimodzinso masukulu, Mpemba Law School anamanga ndani, Blantyre Polytechnic anamanga ndani, Bunda College anamanga ndani, Natural Resource College anamanga ndani, Kamuzu College of Nursing anamanga ndani, Kamuzu School of Medicine Blantyre anamanga ndani. Zambiri ndiye chifukwa chache nkhani ja yomanga nyumba yonkumbukira manda okumbukira ndifuna tikutsimikizireni kuti ngakhale zipange bwanji chaka chino mvula ikangotha tikuyamba kukumba maziko amene kuti timpangire nyumba ya ulemu. Mulamuliro wa DPP pansi pa Bingu wa Mutharika unali ndi zitopotoko zake kambaka kuti maufulu a anthu anali kuphwanyidwa. Pa 20 Julayi mchaka cha 2011 anthu ambiri anaphedwa ku Mzuzu kambaka kotsutsana ndi ulamuliro wa nkhanza omwe umachitika pa nthawi imeneyo. Anthu okwanira 20 anaphedwa. Izi zinali zomvetsa chisoni kambaka kuti pali anthu enanso amene anangodzifera osawakhudza. Robert Chasowa amene anali ophunzira pa sukulu ya ukachenjeri ya Polytechnic m'masiku amenewo anaphedwa ndi boma la DPP pansi pa Dr. Bingu wa Mutharika. Anthu amene anachita izi anali akuluakulu a boma komanso ena achitetezo kumene. Mdziko muno sukulu ya Chancellor College inatsekedwa kwa chaka kambaka kuti aphunzitsi anali kuchita mantha ndi ukazitape omwe unali wambiri makalasi awo. Izi zinachititsa kuti kuchitike zionetsero zotchedwa academic freedom. I am a person who talks about everything in my classes because I believe that change is the home of change is actually in the classroom. Because this is where we can talk about issues without fear or favor. That's why we fought the academic freedom struggle anyway, to be able to say all these things. Ena mwa omwe anakana kupepesa anali amene ali mlembi wamkulu wa DPP lero, Peter Mukito, omwe pa nthawiyo anali mkulu wa apolisi. Koma kamba ka imfa ya Dr. Bingu wa Mutharika, Mai Joyce Banda yemwe anali vice president anakhala president wa dziko lino kuchokera mchaka cha 2012. I just sincerely hope there's no room for revenge. I just sincerely hope that we shall stand united, and I just hope that as a God-fearing nation. Panyengoyi zinthu zinanso zinabwerera mbuyo kwambiri. Zinadziwika kuti pansi pa ulamuliro wa Dr. Joyce Banda ndalama za boma za nkhaninkhani zinali kubedwa munjira omwe inkatchedwa Cashgate. Mpaka na pano dziko la Malawi likuvutikabe ndi zotsatira za Cashgate chifukwa abwenzi ena amene ankatithandiza anayamba alekeza kuti pasazithandizo zosiyanasiyana.
amayi alephera ndipo tinatembenukira kwa adati poganiza kuti potanali mphake wa bingu mwina mwake zinsinsi za bingu akhozokhalapo zidziwa koma adati atalowa zinaonekeratu poyera kuti pajama ndi m'mimba ndi mchipala amalawi tinakwiya nawo adati koma nkhalambayi inayesade kukakamira pa mpando pogwiritsa ntchito TPEX. koma notu ngati pali ulamuliro omwe Malawi aliyense sakuyenera kuwiwala ndiwo wapita Mutharika achipani cha DPP. awa anamvetsa Malawi kuwawa kopya akuchita kubwekerera kuti muona nyekhwe moti kutchula dzina lawo tikwena kumachita tsipwe. After you. Nipana nawe, I tell you that you better stop that foolishness. Better stop foolishness. If you think Kurunga will vote, as long as I'm alive, you'll not do it. I'll go after you. Tiku nyenya, tiku finya, kita nawe. Debibi wawe. Don't. tiyeni tikumbukire mbiri yowawa ya ulamuliro wa Democratic Progressive Party DPP pansi pa Peter Mutharika. Mu 2019 Peter Mutharika ndi otsatira awo kuphatikizapo mkulu wa meki amayi Jeni Ansa adafuna kukhotetsa khumbo la Malawi pobera chisankho. Koma Amalawi sadalole, sadayimve kuti chifuniro chawo chipotozedwe ndipo anapita ku msewu mwaunyinji kukauza Mutharika ndi otsatira awo kuti dziko la Malawi ndi la Malawi osati DPP. Ineyo ndi Peter Mutharika takara pano kuti tiyankule chichewa yankula chichewa chabwino ndani. Ineyo ro campaign ndimapangira mchichewa ndikumatipura campaign bwino mchichewa anthu ndithu ndikumamvesesa kuti comrade akutiuza mfundo pano. Peter Mutharika ngayankule campaign I'm a very patient person, don't think I'm Tima. Come on, buddy, Maria. That cross that one, I'm going to crush it. I'll crush it. Drop on the right, that can of pigs. They are changing. They better stop. ndipo khoti lalikulu mdziko muno linavomerezana ndi Chakwera yemwe adapita kukasuma pogamula kuti kukhale chisankho china chovomerezeka osati choyamba cha zitopotopocho chomwe chidadzadza ndi ziphuphu zazikulu kuphatikizapo kugwiritsa ntchito TPEX pa mavoti. I would like you to define to me what TPEX actually does on a document. Correction, alteration, deletion, rubbing off, cancellation. What does TPEX do? It deletes what was originally written. When something is deleted, can anybody else see what is deleted? No. Are you aware of the general principle in business, in government, where you are supposed, if you are genuinely correcting, you are supposed to cancel and rewrite, allowing anybody to see that this is a genuine correction. Now, when you delete, who knows what was there originally? These are elections, and it's not. Ndekuti Lazarus Chakwera amene apeza 58.57%, ndekuti apeza nambala yoyenera kukhala president watsopano wa dziko la Malawi. Zikomo kwambiri. Koda Malawi adavotera Chakwera chifukwa chani? Boma la DPP lidali ndi utsogoleri wa nkhanza wamtudzu komanso odziyenereza ndi osalabadira mavuto mwa Malawi ankakumana nawo. Pomwe Malawi adali mkuvutika ndi njala, president wawo Peter Mutharika adalankhula kuti akuti Malawi azidya ziwala, zitete, zikhwiya
Dr. Chakwera sadangotenga ulamuliro chifukwa cha chisankho, koma chifukwa Amalawi adafunitsitsa kusintha. Adalimbana ndi boma lomwe linapanga zinthu zopsa. Otsatira achimanechi omwe amadzitcha ana adadi kapena kuti makadeti ankamenya anthu dzuwa likuswa mtengo. Nkhanza za boma la DPP motsogozedwa ndi Mutharika zidakhodzokera nkufika pomasaka anzathu ndi abale athu akhungu la chialubino ngati ziweto. Pansi pa ulamuliro wa DPP, anthu ambiri omwe anali ndi khungu la chialubino anakumana ndi nkhanza za nanu komanso kuphedwa. Takumbukirani inu mulandu wa McDonald Masambuka mu 2018 zinachita kuonetseratu poyera kuti boma la DPP silinachite chilichonse chokwanira powateteza anthuwa. Apatu nkuti Amutharika ndi anzawo atayang'ana kumbali ngati palibe chomwe chikuchitika. Kuchoka 2020 kufika lero Malubino anasiya kuphedwa. 2020 ndimene tidavota muno chisankho chachiwiri chachibwereza. Koma kuchoka nthawi imeneyi Malubino anasiya kuphedwa. Kodi zimene zija ankapanga ndani? Nanga kuti zilekeke zidalekeka bwanji? Chifukwa muno anthu asayiwale munkakhala mantha owopsa muno kuti timva chani. Kwabiri. Zithunzi zija tikamaona zimaopsa zimene zikezi. Kwabiri. Nkutheka kuti Amalawi ambiri tikamapanga zimenezi tikupita ku chisankho loko. Tidzizifunsa zimenezi kuti ndi zinthu zimene zimasowetsa mtendere mitima ya wanthu. Kodi chidachitika njani? Kungoti zibasi. Ndiyetu anthu ena adali nkuyankhula mathamo nkumati ine umboni wa anthu omwe akupha Malubino ndili nawo. Iwo watu ankayesa kuti kuphedwa kwa anthu achialubino ndi nthabwala zomachitira zinthu za ndale. Ndine kodini wa polisi mutabereka alubino unyoro ndi futiri mutumba koma wakuphaenu kumusiya kumayenda mungambe bwanji. Ino akhungu wa nyumba ya malamulo mutabereka alubino mwana wanu ndikuphedwa. Mwana wanu ndikuphedwa mungambe bwanji. This is a serious problem. Yes. And we must deal with this problem and once for all. Nawonso Mai Patricia Kaliati amatsindika kuti boma pansi pa Dr. Lazarus Chakwera ndi lokalo lomwe laonetsa chidwi kuthetsa mchitidwe opha anthu achialubino. Pa nkhani ya milandu iyo ndibwererepo ndikuthokozeni kwambiri bwana wathu. Nkhani zimene zinambira kalekale koma anthu amangozikhalira kusalemekeza umoyo wa anthu achinalubino. Chifukwa anthu achinalubino akumana ndi nyengo zovuta zambiri. Koma munangobwera inu bwana kukhala mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi. Nkhani zambiri zaweruzidwa. Kodi ife tingatani kuti tikuthokozeni a president? Mulungu amene anatilenga ife anthu achinalubino, Mulungu yemweyo akukumbukireni ndipo tikutukulirani m'dzanja lake la Mulungu kuti akudaliseni chifukwa chongoganizira kuti anthu achinalubino ali ngati anthu ngati ife alandirenso chitetezo choyenerera. Ian Simbota yemwe ndomenyera ufulu wa anthu achialubino anatsindika kuti nkhanza zimenezi zinawirikiza mzaka zomwe ulamuliro wa DPP pansi pa Arthur Peter Mutharika anali pa mpando. Mwina ndikubwezeni mbuyo pang'ono kunena kuti mu 2019 tinadzachita zionetsero zimene tinkafuna kukakamiza boma la nthawi imeneyo kuti liyambe kupereka ndalama za mu National Action Plan. Ndipo tikupanga zionetsero zimenezi kunapezeka kuti anthu achialubino anamenyedwa. Ena anatsekeredwa opanda chifukwa. Ndipo nkhani imeneyi inangosiyidwa choncho. Timafuna tipemphe olemekezeka a president kuti anthu ena mwa apolisi amene analipo pa tsiku limeneli, ena amene analipo zithunzi zawo tili nazo, ena tikuwadziwa ndi mayina awo, timafuna kuti akhala njira yonena kuti anthu amene wawa nawonso akumane nawo lamulo, komanso anthu achialubino anachitidwa chipongwewa amene wawa atalandira chipukuta misozi.
kuchoka kwa DPP mboma kunali kutopa kwa amalawi ndi nkhanza inu. Muthalika adali ndi bodza inu akati anamiza anthu zachitukuko. Chomwe amadziwa iwowa ndi kudya ndalama zachitukuko ndi abale awo basi chete. Pena akafuna amangozembesa zitukuko zomwe zinkayenera kuchitika mchigawo chapakati ndi kumpoto nkupita nazo kwawo. Anthu atu adali ndi tsango lochita pa mtetete. Today I have 3 announcements to make. First, we are buying 3,000 personal arms from the United Kingdom to be distributed to persons with albinism. If you're under attack and you press the button, the alarm will ring at the nearest police station for your rescue. China kuti akuti alamu aziende ndizo dzidzimutsira kuti anthu adzidziwa kuti anadzidziwa kuti chani alamu adziona azienda nacho bero chani kaya mwina bwana IG andifunsa kuti akuti mwina piyesa angadziwa kuti akuti ladzo kuti kuli alamu chichewa chana anthu mdzidzimutso kapena chenjezo ngiri bero ati nchandi tupita kuti kodatu. Itagona usiku anangu mkanda nati nikapa namba kufura anthu amba atuluka anthu achathawa mutu limene tikuliona kwa Afudi Chikalo chifukwa kuti anavulala kwambiri mmutu kukhala ngati mutu zimene zizakhala zikuti khumudwitsa kwa ife kuti kodi moyo wake wa mwana amene ukhala uli bwanji. Koma nthawi yonseyi yambuyo yomwe Afudi Chikalo asanavulazidwe zimezi kunalibe ndipo amatha kulima kumagwira ntchito zake zina ndi zina zothandiza makolo pa khomopa. Koma pamene wanangovulazidwa Afudi Chikalo pakali panopa kuti alime sakulima iyayi. Kutiso mwina agwire ntchito zina ayi. Kuti ayende nasata gulu limene limathamangitsa anyamata kumapita. Ife takhala pansi ngati association kuganiza ndi kulingalira kuti boma likulephera kufuna nsika aka kuifunsa boma nkhani ngati imeneyi boma lingolankhula kuti nsika uli kuti nsika ku Mozambique kupita ku Mozambique kuti nsika uli ku Malawi boma limene likuwuzidwa. Ife ngati association timayesanga di committee kuno kumachinga nyamuka tipeta tikafusifuze ku Mozambique. Chifofu mutungu wa mdima zochitikazi nzakumdima sizichitika poyeretsetsa zimachitika mozemba. Chifake khosi woneka ngati palibe kalikonse kachitika pokhapokha muyatse nyali pokhapokha pabwere kuunika zinthu zina zobisika sizitha kuoneka. Atimaziona kumudzi nyumba momwe kuti ngati munali mdima kungobweretsa nyale kungobweretsa kuunika mphevu zomwe lakalaka uthawa. Ulade Senjana komatu tsoka nsinde chimanga chilinda moto. Achakwera atangolowa mboma anakumana ndi mikwingwirima yoopsa. Pamene Dr. Chakwera adatenga ulamuliro mu Juni mchaka cha 2020 adakumana ndi zovuta za dzidzidzi zomwe zinalepheretsa kuti akwaniritse zambiri zomwe adalonjeza. Muliri wa COVID-19 unayamba mu 2020 ndipo udakhudza dziko lonse lapansi. Kuno ku Malawi anthu adavutika kwambiri chifukwa cha kusowa kwa zida zodzitetezera. Zipatala zidali zodzaza komanso chuma cha dziko lino chidali chitasokonekera. Chakwera adalimbana ndi muliriwu pamene boma lake lidali lachilendo. Komatu adachitapo kanthu kuti apeze thandizo kunja kwa dziko lino ndi kulimbikitsa anthu kuti azitsatira malamulo a zaumoyo. Mu nthawiyi Chakwera adataya anthu omwe adali nawo pafupi monga nduna zake ngati olemekezeka Asidikimiya, Lingisoni Belekanyama ndi ena otero. I have called for an emergency meeting of the Presidential Task Force on COVID-19, which has thus
FAR done a commendable job of providing expert guidance on our fight against the spread of this virus. The emergency meeting will explore additional measures to be effective immediately in view of my declaration of a state of national disaster across the country. Additionally, that meeting will establish a method for measuring and declaring the shifting severity of the pandemic by the use of numerical levels with preventative and curative measures stipulated for each level to guide public awareness and behavior. I want to assure you, everyone, that the full weight and authority of my office will be brought to bear on the task force interventions and regular public updates on what has been done, what is being done, and what is yet to be done in our fight against this invisible enemy. Munyengo yotereyi choyamba kudali kupulumutsa miyoyo ya Malawi. Choncho kunali kuvuta kwambiri kuti boma lipezenso ndalama zina zogulira zinthu zina zofunikira monga fetereza ndi mankhwala. Komabe boma la Chakwera lidachita chothekera mopanikizika kwambiri momwemo kuti anthu apitilirebe kukhala ndi moyo. Anthuni posakhalitsa muliri wa kolera unayamba mu 2020 ndipo unapha anthu ambiri makamaka m'madera akumudzi. Boma la Chakwera lidachilimika ndi ntchito yothana ndi muliriwu kuphatikizapo kugawa madzi ndi mankhwala ndi kulimbikitsa za ukhondo. Chodabwitsa ndi kubuka kwa matendawa chidali chakuti udavuta mu nthawi ya mwavi pomwe kudali dzuwa lambiri. Maboma ngati Nkhatabe, Chikwawa, Blantyre komanso Mangochi anakhudzidwa kwambiri. Ngati dziko pa chizungu amati tili between a rock and a hard place, ndi mmene tilili koma ndi nthawi imene tingathe kuonetsa ifeyo ngati Malawi kuti ngakhale calamities osiyanasiyana kutionekera ndifebe mtundu wolimba ndipo tipita chitsogolo. Mavuto ali apo komabe tika mitu yathu pamwamba pa madzi sitilolera kuti tentingomira tathera pano, koma tili ndi chikhulupiriro kuti Mulungu atimvera chisoni kupita chitsogolo kuti mphamvu zachuma chathu zisafike pogonjeratu chifukwa tikachoka ku COVID kupita ku nkhondo ya ku Russia kupita ku macyclone ambirimbiri amene chaka ndi chaka kutipweteka kutibwezera mbuyo. Zonsezi tikaona resilience ya economy yathu kuti ndife okhwima bwanji ngati chuma, tiona kuti chuma chathu ndi chofoka nkale ngakhale zisanabwere zonsezi. Ndiye kuti kubweranso zonsezi pa chuma chofoka nkale zingotengera kulimba kwa ife ngati Malawi kuti tiye tipite chitsogolo dzuwa liwala. Nthawi yomweyi mchaka cha 2023 kunali mphepo ya namondwe yotchedwa Cyclone Freddy. Namondweyu adachititsa kuti katundu, chuma komanso miyoyo ya anthu yonongeke. Anthu ambiri adasowa pokhala ndipo President Chakwera adalimbana ndi mavutowa kuti apeze chithandizo kunja kwa dziko lino kuthandiza anthu omwe adakhudzidwa. Help us to assist us with some financial resources, some goods and other services. It means they know that this poor country is in trouble. And it's not only about international debt. It also goes even to our local financial institutions. So if you are a bank, if you are an insurance company, if you are some individual, you lend money to the government, you must realize that this time it's very, very difficult for government to pay back that money. Yes. We need to wait, the interest payments and everything of that sort. Where are we going to get the foreign exchange from for us to service those debts? Yes. It's very difficult. So it's really an appeal to all the multilateral institutions. It's an appeal to all the donor partners, government, for foreign governments, including, of course, the local, lenders to the government, that maybe let's consider providing that moratorium, that to say, let's give maybe 5 months, even if a debt is going to mature, let's just suppose that it has not occurred. Yes. But what we are not going to state here is that government should not borrow, because it's going to be very difficult. Yes. Where is government going to get the resources to help in this situation? But it will be very difficult for government to borrow and then apportion that money which it would have borrowed towards debt servicing and also towards helping reconstruction. Exactly.
dziko la Malawi linapanikizika chifukwa mchaka cha 2024 tinaonanso namondwe otchedwa Gombe akuwomba dziko lino. Namondo ameneyu ndi amene anasokoneza ntchito zambiri za ulimi kamba kakuti anafika pa nyengo yomwe mbewu zambiri zinali zikumasula. Maboma ena mdziko muno amene anakhuzidwa kwambiri ndi namondo wa Gombe anali amene sakhuzidwa kawirikawiri ndi mavuto ngati awa. Komanso ndi maboma amene amatulutsa zokolola zambiri pa chaka ngati Kasungu, Ntchisi ndi ena otero. Tili mkati mwa zonsezi, nkhondo ya Russia ndi Ukraine yomwe inayamba mu 2022 inasokoneza chuma cha dziko lonse lapansi, kuphatikiza kuchepa kwa chakudya, mafuta ndi fetereza. Malawi, monga dziko lomwe limadalira kwambiri chakudya chakunja, linavutika kwambiri. Komanso kusintha kwa mtengo wa ndalama zakwacha ndi ndalama za mayiko ena mu 2023 kunathandizira kuti zinthu zikhale zovuta kwambiri makamaka kwa anthu ochepekedwa. Ngakhale zovuta zinali chonchi, Chakwera sanagonjere. Anayika mtima wake wonse pakulimbana komanso kugonjetsa mavutowa. Ngakhale adakumana ndi zovuta zambiri, Dr. Chakwera wachita zinthu zambiri zomwe zikuonetseratu kuti ali nawo mtima wofunitsitsa kutukula dziko la Malawi. President Chakwera wathandiza kuti chuma cha dziko lino chikhazikike pambuyo pa muliri wa COVID-19. Sitindatulukemo kwenikweni, koma tsano kuwala kwamboonekera. Tatsala njira zowawa zofuna kuti zinthu zikonzeke, ndipo ndanena ngakhale tsiku limene nimapatsidwa mphamvu yakuti ndikhale mtsogoleri wa dziko lino, kuti Amalawi konzekani zinthu zizipweteka. Chifukwa ambiri sadakhulupirire kuti zinthu zidawonongeka kunoku, adangokhulupirira mabodza. Koma mabodza limafunika kuti mawa unene mabodza awiri uphimba limodziro, mkuja ukanene mabodza 4 kuphimba mabodza awiri waja. Pambuyo pake mmangokhala dziko longodalira zinthu zimene sizili zoona, koma choona nchimene chimatimasula. Kuti anthu woona za chuma mdziko lapansi IMF ngakhalenso banki yaikulu ya World Bank ndi ena amene tikuthandizana nawo ntchito ya chitukuko kuno ku Malawi afike povomereza kuti Malawi akhoza kudalirika, nchifukwa chakuti ife talipira mtengo wake koma wozunza wopweteka. Koma tsopano ndi ndalama za nkhaninkhani zimene zalonjezedwa ndi zimene zaperekedwa kale, zimene tsopano chifukwa cha zimene zachitika dzulo usiku, lero a World Bank akhala omasuka kupereka ndalama zimenezo, kuonjezera ndalama yakuti tigule chakudya, chifukwa nkhani ya njala sikuno kunchisi kokha, koma madera wena ku Malawi kuno amene akudandaulanso. Tikudziwa bwino inu kuti boma la DPP mu nthawi yomwe adalitsoka Bambe anali governor wa Reserve Bank ananamiza bungwe la IMF kuti akufuna ndalama zokonzera msewu wa Lake Shore uja timaucha M5, koma chonsecho iwo anatenga ndalama zija nkugwiritsa ntchito zosiyaniratu ndi ntchitoyo. Uku kunali kunamiza Malawi komanso mabungwe azachuma ngati IMF ndi World Bank. Akabambe amafuna kuti mlandu uyime kaye chifukwa yoti adandaula ku Legal Affairs Committee kuti bwanji wowa kuwazenga mlandu pamene mamemba ena a board ya Reserve Bank sakuwazenga mlandu. Ndi akoti akana pempho limenelo kunena kuti apoti makoti ndi
nyumba ya malamulo ndizosiyana. Nyumba ya malamulo simauza kodi zochita ndiye iwo sangayimise mlandu chifukwa cha zimene zonse. Ngati akufuna apite ku parliament akaipemphe parliament yauza DPP zochita, a DPP abwere ku court. Timanayo kuti anatenga ngongole, koma ngongole anayigwiritsa ntchito osati pa zifukwa zimene anatengerazo. Anatenga ngongole kuti zikagwira ntchito Kamuzu International ndi Electoral Road, koma anakagwiritsa ntchito ma treasury bills. Ndi mu charge sheet mwathu sitinaonese zoti ndalama za ngongole za development anakagwiritsa ntchito treasury bills. Ndi akhoti amafuna zimenezo kuti fotokoza. china chomwe boma la Dr. Chakwera lakwanitsa kuchita chokomera anthu ambiri ogwira ntchito zing'ono-zing'ono ndi kuchepetsa milingo ya misonkho kwa anthu amene amalandira ndalama zochepa. Izi zathandiza kwambiri kuti anthu adzipeza ndalama ina yowonjezera kuti akwanitse kugwiritsa ntchito m'makomo mwawo. Nawonso aphunzitsi omwe kwa nthawi yayitali anakhala osakwezedwa komanso akumangonamizidwa kuti akwezedwa, boma la Chakwera lakwaniritsa maloto aphunzitsi powakweza m'maudindo. Aphunzitsi oposa 26,000 akwezedwa mdziko muno ngati kutulo ndithu, chifukwa ambiri ankangomva kuti anthu amakwezedwa. Sinayembekezere kuti ngatiwanira mphaso imeneyi ndithu tikuthokoza president for atipasa mphaso ngati imeneyi. Imene atipasa mphaso omwe atilimbikitsanso kuti pamene timachita tipitirize pomwepo kuti tipitirize maphunziro patsogolo. Sizinathere pomwepo, pali chiyembekezo choti boma lilemba aphunzitsi enanso 26,000 kuti alowe m'malo mwawa amene akwezedwawa. Popanda mphunzitsi tonsefe sitingapange zimene tikupangayi. Ndiye amene yoyo ndi amene ali patsogolo kukhala nsanamira wachitukuko mdziko. Oti tikamakamba za masomphenya a 2063 opanda mphunzitsi masomphenya amene wali chabe. Mphamvu yeniyeni ya maphunziro sokuti ionekere ndiye kuti mphunzitsi amene akusamalidwa, mphunzitsi amene akuganizidwa. Tikakamba nkhani ya ntchito zomangamanga, ndiye boma la President Chakwera silikugona masana ndi usiku omwe kugwira ntchito yoonetsetsa kuti chitukuko cholozeka chikuchitika ndithu. Misewu yomwe boma likumanga ndi yambiri, komanso chosangalatsa ndi chakuti ntchitozi zikuchitika mzigawo zonse. Izi zikusiyanira natu ndi mbuyomu pomwe ntchito za chitukuko zinkangochitika mchigawo chimodzimodzi chokhachokhacho. Amalawi akudziwa bwino ino kuti misewu yaphula m'maboma ena ngati Mulanje imachita kukafika mpaka na Kumanda, pomwe anthu ena mzigawo zina ankasowekera msewu wa Greve weniweniwu. Zipani zimene zimalephera kuti zipitirize chitukuko chine cha DPP. Chitukuko amataka chiyamba kudera kwathu kuno kunene sichimatifikira. Chimangomveka kuti msewu wanenu ufuna kukakonzedwa umasoma konzedwa. Mamene chalawa chipani ichi msewu wathu umene anangoti waponyedwa mpulogalamu yambo konzedwa ukukonzedwa mpaka na kumene ukupita. Tikukonjura msewu ukafika ukakhala ukwana bwinobwino tikondwera kwambiri kuti apanga zabwino teka tikwati kuona zopanga zawo kusiyana ndi zoyamba tikuona magari kusiyana unyamula kuzinga kuti basi iziteka. Msewu ndi wa standard kwambiri umene ukhala 9.8 meters ndakuti mbali ya kumanzere kukhala 1.5 meters imene anthu oyenda pansi akhala ndi ufulu samakangana ndi galimoto. 4.5 inayi ikhala kuti galimoto yochoka mbali imeneyi izitha kuyenda mosakhuza ndi oyenda pansi aja, komanso mbali inayo zikhaso chimozimozi ukhala ndithu wa standard. Msewu upita kuboma ndensewu ukhala waboma umakhala waukulu bwino. Msewu usiyana ndi zimene zinachitika mbuyo. Zimene zinachitika mbuyo msewu unali wang'ono, unalibe shoda, anthu amagundidwa ambiri, koma uwu anthu azioneka bwinobwino. Monga pamene mukuonera paliponse ndi waukulu. Kuneno kufuna kuti kutukike. Palibe za chidule ya tikuyenera kusata design imene ilili. Boma la Malawi kuti litukuke pafuna kuti tigwirane manja. Tisapange za madulira ayi. Monga timene uli msewu pakali panopo tili pa south base level
ndekuti chimene chasala tufuna tibwereseno timati miyala chizungu chake timati crash arana ena mati stone base zibwera pamwambapo sonza kuti msewu ndi wa standard sikungoyika doti nthawi imwe kuyika tala ayi zosiyaniza kumbuyo. Pano misewu ya mumzinda wa Lilongwe ndiyo chita kunyaditsa kwambiri. Moti iwo amene atenga nthawi asanafike mu Lilongwe komanso mwali kunja kwa dziko lino adzadabwa ndithu mmene Lilongwe akuonekera masiku ano. Msewu wa M1 omwe maboma ambuyomu ankangoyang'ana ukuchakachika kumatha msewu. Boma la President Chakwera likuumanga mwapamwamba kwambiri. Anthu ambiri adabwa kuona mmene matumba a simenti akuthiridwira akayerekeza ndi misewu yomwe imamangidwa pansi pa ulamuliro wa DPP yongoti wa athana nayo. Kungopita kuchipasula kwa senti komanso ngona mu mzinda wa Lilongwe, misewu yomwe inali yaphula pano yangosanduka ya fumbi yeniyeni chifukwa choimanga mosalongosoka mosalabadira atsogoleri a boma la DPP atatsogoza katangale komanso ziphuphu. Msewu wina omwe ndi ofunikira kwambiri koma wakhala usakugwiridwa pena paliponse ndi Waliwonde Balaka. Msewu ndofunikira kwambiri makamaka kwa anthu okhala kumachinga Liwonde komanso Balaka. Mulendo wanga oyenda mchigawo chakumwera ndikulowera uku kuzomba ndikuchokaku ndikulilongwe uku ndachita chidwi kwambiri ndi msewu kuyambira kalekale kuchokera pa msipe kukafika mpaka pa Liwonde apapa panalipo kuvuta kuyenda kwambiri. Apa ndi pamene timaona bawo, apa ndi pamene timaona maenje osiyana-siyana. Apa pakhala pali chonchi kuyambira nthawi ya ulamuliro wa Bakili, nthawi ya ulamuliro wa Bingu wa Mutharika, nthawi ya ulamuliro wa Mai Joyce Banda, komanso nthawi ya ulamuliro wa Peter Mutharika. Malo awa palibe president amene anaganizapo zoti atha kukonza. Izi zimayika pa chiopsezo miyoyo ya anthu ambiri amene amayigwiritsa ntchito msewu. Anthu ambiri ataya miyoyo yawo akamayenda akamafulumira zimawachedwetsa. Msewu umaonetsa anthu kuti kumalawidi nkosaphweka. Koma lero anthuwa akusimba lokoma. Msewu ukukonzedwa kuyambira pa msipe pachi kufika mpaka na pa Liwonde. Mutha kuona mmene ukuonekera ukukonzedwa sati kungomataso mmene umachitira iyayi, koma akukonzaso wonse kuyambira pa ulambula kufika na mpaka na Tala. Msewu usiyanitsa miyoyo, upindulira miyoyo ya anthu amene amapanga malonda, upindulira miyoyo ya anthu amene amadutsa ndi matenda pa msewu apa. Pamadutsa ana skulu akutchasa college amene amagwiritsa ntchito msewu ochoka ku Lilongwe Mzuzu. Amagwiritsa ntchito msewu amene ni nzika zathu zimene zidzatipindulire pamawa. Izi zibweretsa kusiyana kwakukulu kumene kwakhala maulamuliro osewa. Nakonso tukumanja mu mzinda wa Blantyre kukugwiridwa ntchito yotamandika kwambiri kwa nthawi yoyamba mzaka zambiri. Msewu womwe umalowa mtawuni Chipyamanja pano ukukonzedwa kuti uyikidwe phula. Izi zili chomwechi kutsatira kuvutika kwa anthu amderali makamaka mu nyengo ya dzinja. Basi mene utilitinje ndo kuti kusangana kwambiri. Zambiri zikhazi kwenda bwino. Zvakasi omene. Ngoti wathokoza bweza mtoto achakwera chifukwa kuti ganizira kuti wangese kusamba kusonyeza kuti
zamba kuyendadi komabe tilonyada ufati kumtundako msewu achitika nithausati pompano mwezi usanathe talakhala fika kumtundako abachito yathe kutheka kuchokera chaka chatha panthawi imene somapangidwa kuzafika pano pazi kuoneka kuti zambiri zili bwino mayendedwe aphweka magalimoto amene amavutika kufika kumanja pano pakumatha kuyenda bwinobwino tilosangalala kwambiri. tikuona kuti msewu ukazamalizidwa ndithu uzachepetsa congestion chifukwa msewu umenewu ukuthandizira zikapo msewu umenenso umadzera ndi kuti living waters zimene zingazipangisenso zoti momwe msewu galimoto zigwiritsa ntchito msewu umodzi zizipeza kuti zikugawa makafikiranso madera ena ndi ena. ntchito zitu ndi zikuluzikulu ndipo zikuchitika pamene dziko lino likupita ku chisankho. mbuyo mu maboma pa nyengo ngati inoyo sanali otanganidwa kugwira ntchito zikuluzikulu zachitukuko koma kunamiza anthu za ntchito zomwe iwo akugwira. kwa achapananga mboma la Chikwawa apita Mutharika anakatsegulira mlatho ndi usiku kuti asaone za chinyengo chomwe chinachitika. Mulatho wa Chapananga sunatenge nthawi kuti uduke kungononga ndalama za nkhani za Malawi. Very bad sight. So that's Shire, and the road is no more. The bridge has been washed out. So mseo jawadugiraro. Ngabire soksokolo but pretty much very bad. Answer. Chapananga bridge is gone. Chapananga bridge is completely gone. And the pamene pasala poso ndivovura. Bauri mina mazi osangarani. Sanga jede kumaliza. Pretty rough this side. Pretty rough. Ndi Samale America. Mwatipeza kumunda kwathu kumene talima 100 hectares ya chimanga, soya komanso kodya. 100 hectares imeneyi yatheka kulima chifukwa cha support yochokera ku Mega Farm. Ineyo kuteko ndine mmodzi wa beneficiaries a Mega Farm. ntchito zinazopatsa chidwi zomwe zikulumikizana ndi upresident wa Chakwera ndi ma Mega Farms. Boma pozindikira kuti palokha silingalime linapempha alimi ena kuti akhale pamodzi ndi kuyambisa ntchito za ma Mega Farms pomwe pazichitika ntchito zambiri za ulimi. Pofuna kuonetsetsa kuti ma Mega Farms isangokhala nkhambakama, boma la President Chakwera linakhazikitsa nthambi yapadera yoyang'anira ntchito za ma Mega Farms ndipo pakadali pano ma Mega Farms iwa akugwira ntchito mdziko muno. President Chakwera wakhala akuyendera ina mwa minda ngati imeneyi pomwe anatsindika kuti iyi ndi njira yokhayo yomwe dziko lino lingapite patsogolo ndi chitukuko. Kuwauza Malawi kwa zaka 5 zapitazi kuti pafunika tipange ulimi. Ina mwa maskimu omwe boma likukhazikitsa mogwirizana ndi makampani ndi ino yomwe ili m'boma la Dowa. Anthu nderali ayamba kale kupindula ku malo ena omwe abungwe la FISID anayika zipangizo zonse zoyenera kuchita ulimi wa mthimba. Tiwatsimikizira kwambiri kuna kuti ulimi umene ndofunikira kwambiri. Monga president akhala umalimbikitsa kuti tizilima katatu pa chaka. Ulimi umene uwu
monga apangira madamu amene popo ayika masola sola imene ayika madamu osiyanasiyana amanga madamu amene awo osiyanasiyana ndiye kuti sipadzakhalanso nthawi iliyonse kuti kulibe madzi kunoku ndikuti vuto la njala imene takhala tikudandaula losalijalo silidzakhalanso kunoku moti aliyense akalima ndikusamalira pamene popo chakudya chidzakhalako konsekuno sidzakhalanso ndi njala boma lino ladowa kudera langa kuno maso wachakhaza. Ifetu nkhani imeneyi ndi nkhani ya mtengo wapatali chifukwa zaka zapitazi mudziwa inuyo kuti njala ndi chinthu chimene chavuta kwambiri mdera lathu lino komanso madera ambiri kuno ku Malawi. Ndi kuti tithane ndi njala masomphenya a president ndionena kuti tisamachitodiranso mvula chifukwa mvula ikutipenya njomba, mvula ikuchita zina, ndiye kukhazikitsa ulimi wa nthirira pa madamu amene ayambawa. Ifetu ndifosangalala kwambiri ngati dera komanso ngati anthu akuno kudowa Ngala, dowa Mphudzu. Skimu muli ma network ya mapipeline munalo mapipe ambiri 400 hectares yonse ndi mapipe for the scheme indi odi use ma hydrants sikuti mulingala ndefika pamabwera ma issues ama water losses so kupanga counters zimene zonaika mapipe amene wazinyamula madzi kugawa mu scheme yonse ino kotero kuti pali ma hydrant amene ali distributed mu scheme yonse ino so kutengera nkhani yothandizira nkhani imene yothirira panopa ndi maboho zidamu komanso madzi amene tikumakumba tinakumba amene tizapopa kuchoka pasipa ndionena kuti nawo azipita ku reserve yomwe sinayitchule kumayambiriro kuja capacity yake ndi 10 million liters ili chakuntunda ikhale kugawa madzi mongo perekaso information ina ndionena kuti madzi amene akuchoka ku damu azipita mtunda wa almost 1.8 kilometers pamene madzi amene akuchoka ku reserve azipita nearly 4 kilometers so muone kuti scheme ino ndi mtunda ndithu akulu koma zonse zinzonena kuti zikupangathira madzi mu system imodzi yomwe ikugawa madzi konsekuno. Ntchito za ulimi sikuti zangokhudza ma mega farms ayi komanso maskimu amene mbuyomu anaferatu. Ntchito za ulimi sikuti zangokhudza ma mega farms ayi komanso maskimu amene mbuyomu anaferatu. Skimu iyi ya Manchombe m'mudzi mwa Chinangwa m'boma la Chikwawa inaferatu. Koma boma kudzera ku unduna wa zamalimidwe ladzutsanso skimu iyi ndipo anthu akukondwera kwambiri kambaka kuti zikuwakumbutsa kale nthawi ya ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Maboma ambuyomu analibe chidwi chokweza ulimi zomwe zimadzetsa njala ya nanu mdziko muno. Iwo anali kutanganidwa ndi zinthu zina za mabodza ndi cholinga chongofuna kumangwa abera Malawi. Kubwera kwa bungwe la National Empowerment Economic Fund NEF makamaka pa ndondomeko yake yolimbikitsa ntchito za ulimi, Amalawi atenga ngongole za ulimi ku bungweli ndipo akusimba lokoma ngati mmene akunenera awa. Ndikuona kuti anamba mayang'ana alimi ang'onoang'onofe kusiyana ndi mbuyomu ankayang'ana anthu onena kuti ndoti kukakale andrama kale koma panopo ndikuyamika ifota namba matithandizira kumbali ya zaulimi. Ine ndikulima mbewu ya chimanga komanso mbewu ya nyemba ndinadzala monena kuti ndikakolola zimenezo ndimathandizika kumbali ya zoti ndikagulisa ndimatha kupeza thandizo lomwe nagula chiweto mwinanso ndrama ina ikatsala ndimatha kupeza thandizo ya pabanja monga umadya musavuta. Chifukwa mbuyo muti matirika madzala kuti titsefereleza timatha kutira muvutikira chifukwa choti mwina fetereza tamuso wa mwina ndrama atithawa komano apa tikuona nayo kuti ndi chinthu cha mwayi zatitengera mwayi anife kutithandiza kuti pasafereleza monena kuti ndikuyamika nayo kuti zimene zikhale zikupitirirabe. Maboma ambuyomu ndi boma lino likusiyana kwambiri chifukwa iyi ionesa chidwi kwambiri kwa anthu akumudzi kuwathandiza ndi mathandizo mafamu input mafetiza ndi mbewu tokoza kwambiri fa thandizo la boma kudzera ku NEF. Pali kusintha kwakukulu kwa maganizidwe pamene tsopano anthu ambiri akuonera ulimi. Boma la President Chakwera latsegula anthu ambiri m'maso kuti mu ulimi mumu muli phindu
komanso zomangolandira nthawi zonsezi zikusaukitsa dziko lino. Malo moti muime panokha limbikitsanani ndi azanu, chitani zinthu zimene zikhoza kuthandizani kuti chimene mukadalephera kuchita inu panokha, popeza muli magulu tsopano mukhoza kutha kuchita zimenezo, chifukwa mumodzi amatero anthu akale muli mphamvu. Tiye tione Amalawi kuti otithandizirawa ngongotithandizira, koma ntchito ili ndi ife anu ake. Kulibe amene abwere kudzatukula dziko lathu, kulibe amene akhoza umatidyetsa chaka nchaka, mwezi ni mwezi, tsiku ni tsiku, kamwini kamatukwanitsa. Koma ife tiye tivale zilimbe, titukule dziko lathu paliponsepo, vana vathu akhale pabwino, dziko lathu likhale labwino. Ngakhale ife amene tikudzipereka nsembe lero, tidziwe kuti tuchitira zimenezo vana vathu na adzukulu vathu, angakhale ife zatipweteka. Izitu ndi zina mwa zomwe zikusonyeza kuti boma pansi pa ulamuliro wa Malawi Congress Party ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera wadzipereka kotheratu kusintha dziko lino kuti likhale lokomera aliyense. Dr. Lazarus Chakwera sanasiye kugwira ntchito za chitukuko zomwe anzawo anaziyamba. Mbuyo mu mautsogoleri ena amasiya kumbali ntchito za chitukuko zomwe ena ayamba nkuyamba zawo zomwenso zimangothera pa njira. Chimene ndikunena kuti boma dakumandi, there have been cholera outbreaks, there have been cyclones, huge cyclones. Our brothers and sisters kumwera avutika kwambiri. There have been Russian war. And one thing, let's not talk about that. For me, truth be told, the economy, seeing at politics. Politics, you can make a political decision to change today, but economic decisions take time. And people would compare to say Zambia, tuone Tanzania. In there, I would say the economic level ya Tanzania, ya Zambia, Pamene, we are all being hit by these economic challenges. We are not at the same level. The one who was here will go deep down, and our Asikapo. So I would say the Chakwera administration has performed in other aspects. You can see Miseo in towns, but the economy has been the biggest problem. And why are we suffering? This country, Malawi, has not been producing for a long time. As a country, we have just been consuming and importing. So the biggest problem is forex. Pankhani zolimbana ndi katangale komanso ziphuphu, Timothy Ntambo akuti boma pansi pa Dr. Lazarus Chakwera layesetsa kugwira ntchito imeneyi mpakana kukhudza nduna zake. Zinthu zingapo, for instance, we say the battle against corruption. You know, that battle against corruption, in our history, we never saw a president shaking my ministers, shaking senior government officials, advisors, what and what. President Chakwera was able to do that. You understand? He was able to fire people from positions. That is commitment. Koma pano boma likutsatira mwachidwinditu mfundo zomwe zili mu 2063 agenda, ndipo izi ndi mfundo zomwe zingathandize kutukula dziko lino. Tsono mukamamva Mutharika ndi DPP kuti akufuna abwererenso, akufuna adzatani? Akufuna tibwererenso kuzosangana mitundu zija. Bose ni mazi ntakomoke ine. Uyerekeze anyomatanga akuponde kuti. Iwotu akamayankhula m'misonkhano mwawo zomwe akukamba sinkhani yoti Amalawi adzawachitira chiyani. Hayi ndithu, koma kuti akufuna kuthana ndi mtundu wachewa. Lanji khalidwe. Agwafe tikunyenya tikufinya kitana wawe DPP wawe. Eyetu a DPP akufuna abwererenso adzamaliza anthu achalubino atsalawa omwe Achakwera akuwasamalira nkumawamangira nyumba zabwino. Today I have three announcements to make. First, we are buying 3,000
personal alarms from the United Kingdom to be distributed to persons with albinism. If you're under attack and you press the button, the alarm will ring at the nearest police station for your rescue. China muri akuti alamu azienda ndizo dzidzimutsira kuti anthu adzidziwa kuti adzidziwa kuti chani alamu adziona adzienda nacho bero chani kaya mwina bwana iji andifunsa kuti akuti mwina pia sangaziwa kuti akuti latso kuti kuti alamu chichewa chana anthu mdzidzimutso kapena chenjezo ngiri bero ati nchandi tupita kuti kodatu kaya abana dale dankani iwona pa kuti nawe akufuna abwererenso adzaike kota system kuti athane ndi anthu akumpoto pajatu adanena okha kuti anthu akumpoto alibe nawo ntchito. amave pesi nophika mtima koma pali malire. The closer to hand, I'm going to crush them. I'll crush out, drop on them like a ton of bricks. They are changing. They better stop. Kumbukirani inu kuti voti yanu ndi mphamvu yanu, chisankho chanu tsogolo lanu. Sankhani Chakwera, sankhani tsogolo labwino kupititsa patsogolo chitukuko chanu. Machine achitukuko. Ndikanakhala kuti sina role mboma, I should have had a wrong judgment. Chimene ndinganene ichi. Leadership, kama leadership wonse takana nawo. Leadership yakumandi mutunguli maambi hii. We know kuti there was a global reset. Economically, there was a global reset. And this government, when it was coming, there was COVID-19. Ikungoyamba kumene. And the effects of COVID-19 zaonekera in this leadership. And it's not only Malawi, many countries are affected. Now, tikamakambirana za performance ya Boma, we should never ignore the context. I don't want my children akazaonera interview azanene kuti agogo watu kapena zikuru zanga azanene kuti gogo watu anali wamozi. Dzina langa ndine Lazaro, president wanu. Ndili wodzipereka kukhala driver wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo. Maluzi nje. Pata
sewerani pamwamba mbwe kudzera pa MBC2 on the go maluzi nje kulowa kuvunga cash mbwe pompopompo kuti mulowe nawo masewerowa imbani *4342*10 lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena Bamba. Raffle tikiti iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Raffle draw iliyonse izionetsedwa live pa MBC2 on the go ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndi ovomerezeka ndi